you dey react, you go dey sell for your face. Na wisdom, wisdom. Ẹ fẹ́ press ẹ ni. Let's go. Mute am o. I said I'm mute. Ah ah, 6K. Ah ah, ah ah. Jay no go mute am o. You go post am like that. No, no, Mama is playing well. Mama, Mr. Eddie, volume. Put me on something. Put me on something. Something light. But Mama, you sabi play C now. Yeah, C, C na C chord. I sabi form chord. Cordelia. But the problem is when the progression is more than 1, 4, 5. That's the EU. Oh yeah, Odion, let's go 1, 4, 5. Odion, let's go. Odion, let's go 1, 4, 5. I have to form it. Mr. Eddie, on this keyboard, please. Make I give you volume. Which key you play, Mama? C. Do normal, make she play well now. No, no, kind of run. Hey, hey, stop, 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 stop. Audience, stop now. Ah, Mama, oh yeah, Mama, use your two hand, call down. Holy, holy, holy are you, Lord. Minister Jerry. These things, I do it. I see the power wey flow out of this thing. Minister Jerry, you have it in you. Now let's play. Holy, holy, holy are you, Lord. Four. Ah, that chord is so Cordelia. Stay with me, stay with me. Remember your fan now. So just this one, these three. So from your four, the same chord like this. Like that. Four again. See, I'm a good teacher. I never teach me, so you don't pray. Hey, Madonna, I. So you can add your little finger on that three now. So this same chord like this, this one. Yes, then you move it at the same time. Okay. So the same movement. Yes. Yes. Hey, Madonna. Ah, Elohim. Iketi kata. Ilaka kata kata. Ileke kata kata. Yai. Adonai. You are not singing. One, two, ready, go. La, a, so, fa. First one. So again, so. See, from six. Oya, make we do Elohim Adonai. One, two, one. Elohim Adonai. Ikiti kata, kiti kata, kiti kata. Ilebe uwe, isalabuwe. Serious. Elohim Adonai. Silas. You suppose dey drum. Hey, go drum. I dey look straight to my hand, like, don't confuse my hand. Elohim Adonai. Three black key, three black key. So I still no dey see by the spirit again. You're distracted, you're carnal. Yes, guys. So I'm a teacher, as you can see. I'm teaching her keyboard. 7. Wow. Yeah, but this thing, e no go make you sabi am well. Just use your normal finger. 1, 3, and this 8 1. Yes. So just use your one finger like this. Then, no, so, la, no. Yes. So, fa, then, so, then, la. Yes. Hello, please. Jerry, can you off the keyboard? Yeah. The same finger wey you put there, na the same finger you go put for the same place. So you mean say your convener no sabi play? Okay, Mama be playing. Try use your two finger at the same time. The same finger. So be calling the note fa, so, la, Adonai, fa, so, la. Oya, go to do now. Your C now. Do. Okay. Yes. Yeah, go to your fa. So if you want make you know, make you avoid my. Then go to your so. Then go to your la. Go to your ti. The next one. Then go to your do. The next one. Yes, or you go to the next one here. Yeah, let's go to do again. Do. Do. Sit down low.